إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح أسد الشيخ أسد محمد بن عبد الكريم السنة المدني وخليفته مولانا شيخ محمد أرشد بن عبد الحكيم بين المنجري وشيخ الأنور بن حجي إسماعيل، ثم إلى روح شيخنا ومربي أرواحنا ومرشدنا العالم العلامة العارف بالله شيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري سقنبل والحبيب زين الدين الحبيب أبو بكر الصديق موسى، وإلى روح شيخنا ومرشدنا العالم الفاضل المكرم شيخ محمد رضوان بن دوان بروح جهاز البصري، وإلى روح صاحب المولد العزاب الإمام الشيخ محمد بن عبد المعطي وأصولهم وفروعهم ووالدنا ووالديهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati ahabbil ibadi ilallah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidi ahli dunya wal akhirah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil 'azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Innama ana rahmatul muhdad. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita sama-sama dapat berkumpul di tempat Sahibul Bait guna sama-sama pula untuk mengadakan atau perayaan Maulidur Rasul, mentakzimkan dan membesarkan daripada kelahirannya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus para habaib yang berhadir pada hari ini maupun mungkin dimanapun mereka berada, kita doakan mudah-mudahan para ulama kita, habaib-habaib kita selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak lupa pula ulun meminta maaf dan meminta ampun kepada sampian berataan seandainya di dalam penyampaian ulun nanti banyak terdapat kekurangan, kejanggalan, sesuatu nang orang kada berkenan di hati pian, sekali lagi ulun banyak minta ampun dan minta maaf berataan. Ini banyak guru-gurunya ya Allah. Salawat dan salam semoga selalu dan tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Begitu pula kepada sahabat, kerabat dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah.
dikatakan oleh ulama, mungkin ini hafalan aja udah, bukan pemaulitannya yang lah sarwan mendengar ceramahnya, yang lah bukan guru-guru tahuan aja juga, yang lah, dia sekadar mengambil tabarukannya yang lah. Kata ulama, untuk memuji Nabi ataupun mengagungkan Nabi, menyebutkan sifat-sifat keistimewaan sidin, kemuliaan sidin, yalah itu kada habis-habisnya. Wa ala tafannuni wasifihi fi wasfihi yabna zamanu wa fihi ma lam yusafi, yalah kayak itu tuh. Nah kemudian itu mungkin bisa kita ambil pahaman sebagai ya bisa dikatakan cukup lah, itu yang sebagai pandangan kita kepada Rasulullah, bahwasanya Nabi kita itu adalah seabdul-abdulnya makhluk Allah Ta'ala, hamba Allah Ta'ala yang paling Allah kasihi, yang paling Allah cintai. Itu ada di antaranya di dalam bait syair Nurul Mustafa, apa tuh maksudnya? Kafa fadla fil ulal a'la dana fatadalla qaba qausaini au adna, yalah di Nurul Mustafa, yalah cukupnya kemuliaan engkau wahai Rasulullah di dalam derajat ketinggian sidin kayak apa, yalah keistimewaan kedudukan sidin di hadapan Allah Ta'ala itu kayak apa. Nah itu cukup udah diantaranya dengan terjadinya peristiwa Isra wal Mi'rajnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang mana sidin itu bertamuan lawan Allah Ta'ala dalam keadaan yang kada istilahnya itu belum meninggal lagi, yang belum wafat nih. Nah istilahnya itu disebutkan di dalam syair yang lain itu nang ia jisman waruhan. Nah itu hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja nang berdebat bersita lawan Allah Ta'ala nang lagi di dunia. Nah yaitu terjadinya Isra wal Mi'rajnya. Nah ini mungkin cukup udah nih gambaran daripada kehebatan, keistimewaan Rasulullah, kayak apa tingginya derajat sidin di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di antaranya itu adalah kalau Nabi Musa itu diberi Allah Ta'ala sebagai Rasul, diberikan Allah Ta'ala gelar kalimullah, orang nang kawa bebandir lawan Allah Ta'ala, Nabi Musa itu meminta lawan Allah Ta'ala kayak apa supaya hendak dia melihat lawan Allah Ta'alanya. Rabbi arini anzur ilaika, ya ayatnya. Nah tetapi disuruh Allah Ta'ala lihati gunung, yalah nang pa ini istaqarra makanahu apa pasawqa taranika, itu ayatnya lah yang ada tahfiz ini nang bener. Nah itu tuh, jadi Nabi Musa itu jadi tafsirnya itu disebutkan yang lah pingsan, apa itu ngarannya, gunungnya hancur, yang lah Nabi Musanya pingsan. Nah itu berarti kada kawa, artinya batal persyaratan anu nih, yang lah hendak melihat Allah Ta'ala, kada diperkenankan Allah Ta'ala. Nah ada pun Nabi kita itu diundang oleh Allah Ta'ala, yaitu dalam kerangka menerima kewajiban sembahyang 5 waktu, yang lah kisahnya ya di Isra Mi'raj toh. Nah itu cukup jadi yang lah sebagai tanda Nabi itu yang kanun, yang lah kita mengitihi atau yang kita mempelajari dari ulama-ulama yang lah diantaranya dari syair tadi. Nah itu. Dan itu disebutkan ulang pahaman ahli sunnah wal jamaah, disebutkan di dalam matan Jawharatut Tauhid, biar pengarang itu yang lah wa abdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna kamil anisyaqati. Pahaman ahli sunnah wal jamaah, seabdal-abdal makhluk Allah Ta'ala secara mutlak itu adalah Nabi kita. Maka berpalinglah daripada pendapat nang kada sekitar nang kada ahli sunnah wal jamaah. Mungkin ada karena yang lah alirannya nang memedahkan itu Nabi Adam mungkin nang lebih abdal. Nah kada, kita ahli sunnah wal jamaah nang dipegang oleh ulama-ulama kita, yang lah nang dilejarkan oleh ulama-ulama kita, dan ini nang jamun wafir istilahnya yang lah mayoritas nang terbanyak ahli sunnah wal jamaah. Itu Nabi kita nang paling abdal. Nah yang lah. Nah kemudian pulang ini bisa datangnya sampai kita banyak malah bertahlil lagi ini lagi.
nu tepung kalah nih. Nah kemudian pulang apapun yang itu ada kaitannya dengan Rasulullah itu maka taumpat mulia. Nah jadi kada hanya istilahnya yang lah, apalagi nang besi kita yang lah orang-orang yang ada memiliki darah daging keturunan Rasulullah nasabnya yang lah. Nah itu apakan lagi yang lah. Karena bahkan karena nang bangsa jinnya kan itu karena nang mulia orang nang ada hubungan lawan Nabi, yaitu karena jadi sahabat Nabi, beriman di zaman Nabi yang apa beriman lawan Nabi, jadi sahabat Nabi. Bangsa jin, nah itu bangsa jin yang paling mulia, karena bangsa jin itu ada juga nang kafirnya yang apa. Nah misalnya nih, karena bahkan karena benda-benda toh yang ada hubungannya lawan Nabi itu menjadi mulia juga. Ada karena mangkuk peninggalan Nabi kan apa itu ngaranya yang lah di Turki toh, yang lah di Istanbul Turki. Nah karena itu di ada kalau di videonya itu yang lah di anugerah para habaib ulama-ulama yang lah dituangi banyu meminum karena bukan apa ulama-ulama yang besar-besar yang lah bukan para habaib toh. Nah ada nang tadarau, ada nang tatangis yang lah terharu besi kita nih nang bersolawat orang yang lah. Nah itu benda nang peninggalan Nabi. Sama karena kayak jubah sidin yang lah. Nah bahkan karena rambut Rasulullah. Nah yang lah di Turki biasanya ada itu lah. Nah di museumnya tuh. Nah itu menjadi benda ngaranya yang lah. Nah, ada hubungan lawan Nabi itu menjadi mulia. Nah kita umat yang akhir zaman itu termasuk mendapat kemuliaannya itu dengan berkat Rasulullah, belajar ulama yang lah. Nah jadi kalau di Burda itu disebutkan lamma da'allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusli kunna akramal umami. Nah empat mulianya toh. Nah jadi kalau nang kayak para habaib tadi lah, makanya itulah istilahnya ada kalau disebutkan itulah pada salah hadis itu lah. Nah ana madinatul ilmi wa aliyum babuha, ialah aku adalah pintunya ilmu Nabi. Salah. Aku adalah kotanya ilmu, sedangkan Sayyidina Ali itu adalah pintunya dan gerbangnya. Nah lalu asalnya itulah di pengajian di YouTube ada yang lahiran guru sampel asalnya mengisahkan di sini ialah itu kalaunya sudah ada kotanya, ialah ada pintu gerbangnya itu siapa karena biasanya bilanya kota itu ada penghuninya, ada penduduknya yang lah. Nah itu kada lain jadi sih nggak salah ingat itu di video itulah jadi mengisahkan itu kada lain nang orang-orangnya nang penghuninya itu ya zuriat Rasulullah juga. Nah itu kebanyakannya kan kalau misalnya nih istilahnya nih. Jadi itu luar biasa yang lah para habaib itu dari segi bersekitar nang fisik ya darah daging itu menyambung kepada Nabi yang lah kepada Rasulullah SAW. Kemudian pulang apalagi karena nang mana habaibnya itu orang nang alim bersekitar yang lah daripada ulama nih. Nah itu jadi apa ngaranya vertikai ngaranya lah. Nah itu ya mungkin yang lah atau masuk kawan apa masuk dalam kategori nang nurun ala nur nih yang lah. Nah makanya orang-orang kaina nang besar yang ala ya nang keturunan Rasulullah para habaib tadi itu insya Allah akan selalu ada di permukaan bumi ini sampai hari kiamat kaina jelas sampai menjelang hari kiamat. Jadi jerburuk lah bilanya karena hari kiamat ya nang hari kiamat kaina itu kadadaan lagi bukan para habaibnya nih. Nah jadi sementara itu banyak para habaib insya Allah mungkin lambat lagi hari kiamat yang lah nambah hari itu ada ramalannya 2012 kah yang lah sekalinya filmnya aja. Nah itu nggak ada yang lah. Nah jadi insya Allah alhamdulillah yang kalah kayak di benua kita masih banyak aja apalagi kayak di Jawa itu yang kalah. Nah pulaunya para habaib. Jadi orang-orang bahari yang menyambungkan ilmunya Rasulullah nang ulama warasatul anbiya yang lah itu banyaknya dari kalangan habaib walaupun karena ada
kalangan daripada ulama nang Nusantara nang mungkin yang kalah kada para habaib toh. Nah tapi mereka itu sambungnya juga itu ke para habaib juga, yang kalah gurunya pak gurunya para habaib juga. Nah makanya itu kisahnya tadi yang kalah ilmu tadi itu menyambungnya kepada para habaib. Jadi kalau kita lihat misalkan sejarah di antaranya Wali Songo yang kalah yang di Jawa itu nah itu keturunan Rasulullah kebanyakannya, bahkan asal dari salah itu saya ikong aja lah yang daripada kita putra di Raja Pangaranya nang lokal nih orang Jawa yaitu Sunan Kalijaga kan sebenarnya lah. Nah ada penang lainnya Sunan Ampel, Sunan Gunung Jati, Sunan Bunang yang lah. Nah itu orang-orang yang bergariskan keturunan Rasulullah. Kenapa tadi? Karena itu mimangka itu udah enya nang ana Madinatul Ilmi wa aliyun babha. Jadi turun kayak itu jeleh. Nah maknanya tuh menyambungnya. Nah termasuk ya kan nang di daerah kita di Banjar di Kalimantan ya lah khususnya di Banjar. Nah itu kan kada tuh Kalambayan kalau kisahnya nih ya lah. Jadi kada terlepas daripada orang-orang nang kayak itu. Nah makanya mengkawat itu yang kalah bisa kita nih kita itu berdoa ya kalau selain berdoa gesan kebaikan yang kita pribadi itu kita berdoa juga memohon lawan Allah Ta'ala mudah-mudahan ulama-ulama kita habaib kita nih yang kalah akan selalu ada orang-orang yang menjadi penerus yang kayaknya membimbing. Apalagi kita di akhir zaman ini yang itu cobaannya hidup di akhir zaman itu luar biasa, kerusakannya luar biasa. Jadi insya Allah bila nyaman doa akan mengganti ya Allah, mudahan kita kena mungkin ya kalah termasuk apa orang nang ya cinta lah lawan para habaib ya kalah nang ini la as'aluka apa illa mawaddatan fil qurba itulah misalnya. Nah itu kalau bagiannya dah. Jadi gimana kita ya kalah artinya berdoa lawan Allah Ta'ala. Nah, bunga ataupun kamu ya. Nah, jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu ada disebutkan di antaranya itu ada di kitab Nihayatuz Zain, walaupun itu kitab fikih, cuman orang ada tabaji itu nang mukaddimahnya tah. Mukaddimahnya itu ada nang salawat salamnya tah. Nah, ada salawat salamnya, ada di situ disebutkan Imam Nawawi Al-Bantani. Jadi Rasulullah itu dia sidin lahir itu ada kayak kita manusia pada umumnya, lahir dari ya bisa kita sambat kemaluan ke hadapan yang lah di hadapan. Ada Rasulullah itu ada Rasulullah itu lahirnya itu melewati ada ngarannya itu nah apa istilahnya bahasa Arabnya paling alhamdulillah Mahalul Fathi asalnya tempat terbuka kayak itu. Jadi di bawah pusat di atas kemaluan itu jadi di situ tak buka. Jadi kada kayak kita pada umumnya manusia itu lahir dari jalan kemaluan kayak itu yang lah. Jadi Rasulullah itu bahkan ada nabi-nabi yang lain juga itu disebutkan ada Nabi Ibrahim rasanya lah, Nabi Syekh, Nabi Idris, Nabi satu lagi lah kalau ingat itu ada di antaranya para nabi itu juga. Nah, lahirnya itu kata kayak kita manusia pada umumnya. Nah, jadi Rasulullah itu termasuk mangga itu. Nah, jadi kadang lahirnya itu kayak kita orang pada umumnya nih. Ada ini ada juga kisahnya yang lah. Mang dia cucuku lahir langsung bejelbet gitu. Ini daripada mengarah daun aja bang lah. Sekalinya apa? Sekalinya ampun umumnya kalau kau berkata sahabat lagi ya, langsung bejelbet. Ada juga aja. Sekali ini mungkin nang mustahil bang. Sekali lahir lang bayi bidan bulik ke rumah nih kehilangan cincin bidan. Nah sekalinya aja di mana bisa orang kehilangan asal ada anak cincin di mana-mana ya kawan. Sekalinya nang bayi itu langsung bercincin. Emang mengharap bayi bang dari badan kita.
Nah jadi Rasulullah itu kayak itu kelahiran Sidin itu. Bahkan kelahiran Sidin itu kalau nang mambidene itu nang mesti mau sentut deren itu nang kalau siapa lah. Saya itu nak siapa itu siapa namanya Sayyidina Abdurrahman bin Auf lah. Nah itu secara nang zahir nang manusia itu Sidin itu nang mambidene. Tetapi ketika kelahiran Sidin itu Allah Ta'ala memerintahkan Siti Maryam, Siti Asia, kemudian Haziratin minan nisa saja apa perempuan dari kayangan bidadari istilahnya katakanlah istilahnya nah itu. Nah jadi luar biasanya kita kali itu yang kalah bidadari umpat mengalah apa menyambut kelahiran kita yang kalah. Nah jadi kayak tahu di antara keislaman Nabi itu yang kalah kehebatan Nabi. Jadi Siti Maryam, Siti Asia yang datang dari surga, para bidadari itu diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk menyambut kelahiran Nabi kita. Nah luar biasa Allah menyambut kelahiran Nabi kita. Nah setengah 4 mungkin parak mulai. Nah, jadi kelahiran Nabi kita itu jadi dikisahkan itu langsung berputung tali pusar ya berputung tali pusat kita lah. Begitu kemudian Sidin itu bersih, kemudian lahirnya itu dalam keadaan sujud, jelas katakanlah. Nah di antaranya tuh. Dia bersunat sudah, bersunat sudah. Nah kemudian mungkinlah tabarukan mengambil ada riwayat itu riwayat hadis tentang salawat pulang lah yang bunuh pindah kemana-mana gitu. Tabarukan yang lah kita itu di akhir zaman ini jadi ulama kita yang lah itu mudah-mudahan yang lah ini pribadi diri seorang yang lah mudah-mudahan kawa tunggal di kita nangaran mengamalkan salawat walaupun kita kada kawa banyak yang lah sedikit barang. Jadi Imam Ratibul Hadid Imam Abdullah bin Ali Al-Hadid jadi sidin fa illam taqdir 'ala kulli fala ta'jiz 'anil ba'di awan kada kawa qul keseluruhan secara nang banyak sedikit barang nah yang Allah kalau nang di ayat Al-Qur'annya tuh fa illam tusibha wa bil fatah kan saya itu lah ujian kada kawa ujian lebat ujian gerimis barangnya. Nah artinya kita tuh yang Allah bagian daripada cinta kita kepada Nabi, tanda cinta. Jadi orang cinta itu karena ada tandanya aja. Jadi kada sembarang istilahnya mengaku cinta ya walaupun kita orang awamnya yang halah yang alihai kita nah. Nah cuman daripada kada yang halah jadi kita empat cinta-cintaan bareng mulu yang halah ibaratnya nah. Mun kata kada kawan kayak buhan wali-wali orang ulama-ulama nah hibet-hibet dia halah mereka itu sampai kayak Imam Sentut durar itu yang Allah Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi itu sampai nang fi jannatin masyaqani min wasbiha ya Allah ta'ala aku disidin di dalam surga itu kada maulah aku rindu kepada surga tetapi maulah rindu aku ke surga itu hendak masuk ke surga itu di situ karena ada kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi betapa indahnya hebatnya surga dengan berbagai macam nikmatnya ada bidadarinya itu disidin kada maulah aku rindu. Nah ini pangkat orang nang cintanya nang full jangan yang kalah nang udah hebat bener nah. Nah itu nang bujur. Nah ada kita nih ngalih lagi yang kalah daripada akan cinta yang mudahan juga yang kalah. Nah itu. Tapi insya Allah setiap orang beriman itu sudah diberi Allah Ta'ala bibit cinta di dalam hatinya. Makanya dapat taufik hidayah daripada Allah Ta'ala untuk menjadi orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Itu berkat Rasulullah yang kalah. Nah, insya Allah tinggal kita lagi memupuknya istilahnya. Itu ada di dalam sebuah hadis la yuflihu qaumun ma fi qulubihim hubun Nabi sallallahu alaihi wasallam atau kama qala. Tidak akan beruntung satu kaum yang mana mereka itu di dalam hatinya tidak ada cinta kepada nabinya uji Nabi. Jadi kadang yang beruntung satu kaum apabila mereka itu kadang rasa cinta kepada Nabi di dalam hatinya.
Nah makanya diantaranya salah satunya tadi yang adalah bukti cinta lawan Nabi, kita orang Islam itu disuruh untuk memperbanyak salawat kepada Nabi. Nah itu ada diantara riwayatnya daripada Imam Abu Darda, Nabi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya hina yusbihu wa ashran wa hina yumsi ashran adrakathu syafaati yaumal qiyamah atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa aja Nabi seseorang kawainya bersalawat lawan aku pagi 10 pagi, istilah yusbih itu Bang, walaupun yang lah istilahnya di dalam orang yang berambalnya itu nang kata-kata subuh itu yang lah kata-kata sabah tuh. Itu mulai jam 12 malam sampai jam 12 siang. Karena ada kata-kata masaan yang lah atau asyian yang lah. Itu mulai jam 12 siang sampai jam 12 malam. Jadi walhasil itu bebelah apa jaka malam itu makanya saya bikin talo. Nah dibelah dua. Nah itu sabah itu sabelahnya, masaan itu sabelahnya. Nah jadi amalan itu mulai kata-kata pagi itu istilahnya kadang besokan aja deh yang lah. Nah jadi masuk karena kalau bersalawat tadi jadi pagi itu nah yang lah mulai jam 12 malam tadi sampai jam 12 siang sampai jam tengah hari itu lah. Nah kalau bersalawat 10 kayaknya ulang sabalahnya sabalah waktu pada waktu sehari kita nih itu kalau pulang 10 ya Nabi yang lah di dalam sebuah riwayat di dalam sebuah hadis itu kalau pulang 10 bersalawat kepada Nabi. Nah maka itu Nabi itu karena orang itu makan apa adrakatni syafaati yaumal qiyamah, ini akan berhak mendapat syafaatku pada hari kiamat. Nah itu diawali dari yang sedikit kita orang awam nih. Ulama-ulama tuh kayak orang berusaha kumpul yang Allah sidin siang sahatam dalain yang Allah malam sahatam pambeunang sholawat mungkin kada tahu gitu toh. Nah riwayatnya kayak di antaranya yang Allah orang-orang kayak beribad tuh. Jadi ada itu disebutkan di dalam ayat Al-Qur'an yang la warahmati qaribun inna rahmati qaribun minal muslimin, katalah inna rahmati qaribun minal muslimin, sesungguhnya rahmatku di Allah Ta'ala itu dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Nah salah satunya diantaranya kita kayak apa supaya mendapat rahmat Allah Ta'ala yaitu dengan cara bersalawat. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu biha alaihi asyra, yang lah barang siapa orang sekali bersalawat lawan aku ya Nabi, maka karena Allah Ta'ala bersalawat lawan inya yaitu memberikan rahmat lawan inya sebanyak 10 ya. Nah kemudian lagi terakhir masalah salawatnya yang mungkin bagus berkaitan dengan para santri yang lah itu di dalam sebuah hadis juga ada riwayat Nabi, man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tusalli alaihi mada masmi fi dzalikal kitab atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa aja Nabi bersalawat atasku di dalam sebuah kitab. Nah ini jadi salawatnya itu ada karena dalam bentuk tulisan, yaitu kita masih kalau di orang menuntut ilmu yang lah di pundukan anak-anak pundukan nih. Nah, pengajian tentang membatasi batasan pengajian yang lah. Nah itu dengan salawat, entah itu salawatnya sallallahu alaihi membang ulu atau Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad yang lah, atau paling handap sallallahu ala Muhammad yang lah, macam-macam mungkin salawatnya yang lah. Nah itu batasan di kitab masih yang lah. Nah selama kita menulis itu salawat tadi di dalam kitab itu, kan kalau itu sambil dibaca juga yang lah sallallahu ala Muhammad kita tulis batasan kitab itu. Nah selama ada Nabi ngaranku di kitab itu, maka selama itulah malaikat itu memintakan ampun kepada orang itu. Nah makanya jadi ulama hadis nang orang-orang nang imam-imam nang ahli hadis itu luar biasa jadinya lah. Ada disebutkan di antara keistimewaan ahlul hadis, ulama-ulama yang mengarang kitab hadis nih, kayak Imam Nawawi, mungkin Imam Bukhari dan lain-lain ya Allah.
Karena mereka itu setiap kali ada riwayat Nabi, qala Nabi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasti ada di ujungnya itu salawat. Nah maka kayak apa kitab-kitab ulama hadis itu yang lah sampai wayah ini nih tetap ada yang lah berapa banyak pengkandel kayak Riyadus Shalihin yang lah. Nah jadi untungnya itu ulama-ulama bahari toh. Jadi di dalam kitab itu apa selalu ada tulisannya masih. Nah entah sampai kapan itu. Nah kayak apa orang di dalam kubur para ulama itu mendapatkan salawatnya para malaikat, memintakan ampunnya para malaikat kepada ulama itu. Kayak apa Allah Ta'ala memberikan rahmat kepada mereka itu di dalam kuburnya dengan berkat ada tulisan salawat tadi di kitab. Nah terakhir mungkin mentabarukan dengan apa namanya dengan ambil berkat pembacaan maulid ini itu ada disebutkan di dalam sebuah kitab. Nah ya tahu aja kira-kira bukan juga daripada ini lah. Qala Ma'ruf al-Qarafi qaddasallahu sirrah man hayya li ajli qiraati maulidir rasul ta'aman wa jama'a ikhwanan wa awqada sirajan wa labisa jadidan wa ta'attara wa tajammala ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu Allah ta'ala yaumal qiyamah ma'al firaqil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Barang siapa jir Imam Ma'ruf al-Qarafi menyediakan akan makanan, minuman, jamuan dan lain-lainnya untuk pembacaan maulidin Nabi dan inya mengumpulkan para sanak keluarga ikhwan yang lah dan inya menyalakan lampu. Nah lampu menyala juga walaupun siang. Nah kemudian dan inya memakai baju yang bagus dan inya memakai minyak harum. Nah tadi pakai minyak harum juga. Watajim malah dan inya bahias. Nah bahias yang kalah ta'ziman karena ini itu mengagungkan limaulidihi sallallahu alaihi wasallam bagi kelahirannya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka niscaya Allah Ta'ala akan mengumpulkan orang itu tadi pada hari kiamat termasuk di kalumpuk orang-orang yang utama daripada kalumpuk para nabi-nabi. Dan inya karena bertempat di a'la illiyin. Nah di paling tinggi tempat yang mulia mungkin lah, kan tahu juga artinya a'la illiyin lah. Nah itu ini di antara ulama yang menyebutkan daripada fadilat mengadakan atau perayaan Maulidir Rasul ini, yang mana ini insyaallah ialah bentuk daripada perwujudan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari umatnya sebagai umatnya Rasulullah ya. Nah kita meminta kepada Allah Ta'ala mudah-mudahan dengan acara perayaan Maulidir Rasul pada hari ini Allah Ta'ala menjadikan kita termasuk orang-orang yang cinta kepada Rasulnya, dan Allah Ta'ala menjadikan kita termasuk umatnya yang dicintai oleh Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mudah-mudahan kita memohon kepada Allah Ta'ala, kita, keluarga kita, orang tua kita, orang-orang yang kita cintai, termasuk orang yang diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah, mendapat syafaat Rasulullah pada hari kiamat nanti dengan berkat yang kita gawi pada hari ini. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabi wa alim nabi al-Fatihah. Abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah